Beres lu galak. Bang, hari ini gue bilangin sama lu, Bang, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue udah sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, bila kata kedatangan ayam Bang Fahmi sama orang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya, Bang, saya awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Fahmi sama orang tua basate rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Jauh-jauh datang malu cuma minta maaf. Hah? Ada season keduanya dong, Mo. Lu tolol. Bang, kalau kata juragan gue, Bang, kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke Rawa Buaya, tentu jauh ke Rawa Kemiri. Nih, juragan gue orang kampung sini, kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuan lu, rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau cuci tangan? Kalau emang jauhnya Rawa Buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Lah? Nih ayah datang ame Bang Fahmi udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Fahmi hanya amanya babinya tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kagak bakal nantinya Bang Fahmi berlari-lari. Ya. Kalau bukan lantaran Po Mumtaz kagak bakal nantinya Bang Fahmi datang kemari. Lantaran siapa? Po Mumtaz. Oh, Mumtaz. Iya. Mumtaz siapa? Maksudnya Ya, lu yang jelas. nama asli. Nama panjangnya siapa? Nama aslinya, Bang. Nah, mau salah orang lu. Oh, dengar gak? Denger lu. Kagak. Yang kenceng ah. Merinding banget. Kencangin, Bang. Oh, Farhais Mumtaz. Paling Mumtaz. Iya. Nama bapaknya. Gua kayak bikin KJP. Lah, biar jelas. Mau salah orang lu. Nama bapaknya, Bang. Tuh kan betulnya di lupa. Yang benar. Oh, Bapak Haji Munasir. Greget banget. Muhammad Nasir, abangnya juga lupa. Dia lupa. Iya. Lah, lu kan nanya-nanya dulu. Lah kan kita di sini bareng, bego. Apa aja Lu bego? bikin ngeselin lu. Lu lagi. Lu kurang aja. Lu nanya-nanya mulu. Ya, biar jelas lu mau salah orang. Kagak bega. Kagak juga lagi. Bang, batu ternak juragan gue. Nih, lu bilangin sama Bang Fahmi. Kagak salah dia beli lemari, tapi rusak daun kuncinya. Nih, kagak salah Bang Fahmi. Jauh-jauh datang kemari, tapi sayang anak juragan gue yang punya. Siapa? Ondel-ondel. Pakainya banyak nanya lu. Eh, kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Po Mumtaz sudah ada yang punya, kalau Bang Fahmi demen siapa yang mau ngalangin? Nah, tuh Bang Fahmi. Cintanya mentok di gang sempit. Di kampung kagak perawan. Banyak. Eh. Sebutin syarat-syaratnya. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Eh, gue bilangin sama lu. Kenapa? Di sini jangan perawan. Nenek-nenek lu colek berurusan. Di sini jangankan perawan. Lah iya. Nenek dicolek urusan ame lu. Sama lu tolong. Urusan nenek-nenek lu aja dah. Sebutin syarat-syaratnya. Gua mau masuk ke dalam. Iya. Bang, kalau kata juragan gue hujan dulu datangnya musiman. Terus? Biasanya pada bulan Asyura. Ah. Nah, kalau mau pamit pengen duduk pelaminan, lu ke juragan gue bu jaware. Mana? Hei, minggir rusuhan bangke. Awas, biar gue yang turun tangan nih hari. Eh, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini gua sedikit, gua buka permainan. Cukup, golok gue turun tuh. Biar gue yang turun tangan. Ya. Punya tanam, Bang, tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Videoin yang benar. Cakep. Eh, es, wes. Wah, aspalnya panas. Udah. Ya, tadi gua tahan nih. Mana jago-jagoannya? Woi, pengen pas basah. Lagi diem aja lu. Lu mau ngapain? Hah? Ya tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Apa sih? Yang nanya gua harusnya. Oh, Bloon lu. ya habisnya kagak ada Haji, biasanya kan gua sama Haji, Bang. Haji kemana? Nganter emaknya ke dokter. Oh, sakit emaknya Haji. Iya, dokter hewan. Eh, tujuan juragan lu ngapain kemari? Hah? Ya tujuan juragan gua kemana? Mau dudukin di bangku pelaminan lah, masa nganterin lu ke masjid. Ngapain gua ke masjid? Ya iya, lu mah paling bener-bener setiap palang pintu nyarinya masjid mulu. Oh, deh sholat duha kali. Numpang berak. Lu buka kartu bego. Ya emang lu numpang berak mulu. Besok-besok gua gak minta anterin sama lu. Udah nih gua banyak bercanda. Lu mau ngapain kemari? Yang nganter juragan gua duduk di bangku pelaminan. Pelaminan gua hancurin. Ya, dihambal, Hambalnya gua makan. diupin, Ubinnya gua babak. gua tempel di tembok. Gua nempel. Mana ada Spiderman gendut? Duit. Ini adik kurang ajar nih. Apa emang? Lu kurang ajar lu. Lu kalau bukan adik gua tonjok lu. Lu lagi marahan. Lu main jelah-jelah aja. Tahu. Bego lu. Apa? Mau ngapain lu? Ya, ini aja mereka kerasan dah. Gua malas berantem sama saudara. Lah, Main kepintaran aja di mari. lu mau apa? Gua malas berantem sama saudara. Kita dibayar tolol. Oh, saudara dia bukan yang penting dibayar. Eh, lu nggak mau duit tuh? Duit tuh. Tuh. Gua tahu lu gak bisa kasih jajan lu. Ih, pelaku bener lu. Ambil. Ya gua mau nanya nih sama lu. Ya marah gue. Ada bus satu, penumpang 40 turun satu, turun satu, turun 10, sisa berapa tuh penumpang? Bus bawa penumpang 40. Ah, Turun 10, sisa 30. ya turun lagi 10. Sisa 20. Pertanyaannya, berapa umur tuh supir? Bego! Kenapa sih? Lu apa nanya sama gue? Ya kan tebak-tebakan. Dia apa urusan sama gue lu supir? Ya jawab. Supir teman gue bego. Mana gue tahu? Ya yang benar 73. Mau mampus tuh supir 73 umuran. Wah, ya 73 yang Lu benar. tahu dari mana supir umur 73? Ya kan supirnya bapak gue. Bego! Apa sih? Bapak gua bapak lu juga gua tonjok lu. Ya lu ngapa nyumpahin bapak kita mati? Habisan gua tanya tolong. Nih gua tanya lagi sama lu. Kenapa? Lu bicara bus. Iya. Nih, mobil-mobil apa yang supirnya banyak? Ya, mobil di mana-mana supirnya satu. Tolong lu. Ya, mobil apa Anda? Supirnya satu. Apanya? Kalau kan lu bang. Belajar apa Anda mobil apa? Gua nanya dong sewot. Wah, lu kan yang nanya. Mobil apa yang supirnya banyak? Ya, Bang Peri. Bang Peri supir ada banyak. Ferrari tak tonjok lu. Wah. Ya apa Anda aku nyerah? Supir mana ada? Supirnya banyak mobil. Mobil bus. Lah, mobil bus supirnya satu. Ngaco. Mobil bus penjemput supir. Lah. Orang gila lu doang kali, Bang. Bener itu. Ya Kami bener. supir semua. Tapi tadi pertanyaan lu maksa. Lu mau apa? Udah dah. Gua kasih tebakan dong sewot. Ini jangan pakai lama-lama. Tuh duit ambil. Banyak saweran. Baik bener lu. Pegangan. Nih gua tutup. Bang, duit jigo pasang dadu, pukul tong-tong kau cermek. Nadu aja gua pengen dadu, kita tonton rame-rame. Bas munduran. Ayo, ngapain? Lu kok dipotong-potong? Mentang-mentang udah di penghulu lu. Panas, ayo. Lu jangan lama-lama. Iya, ngapain? Lama bentaran biaran sama. Iya, iya. Dia doang yang banyak jalan. Kemana? Pulang lu. Jauh gak pulang, jauh-jauh disuruh pulang. Iya, terserah lu pukul. Mana? Tuh. Nah, Aduh. Yang cepat. Apa kayak anak banci sih lu? malah gua digaplak. Biarin, biar pinter lu. Ayo. Ayo. Mana? Tuh, tuh. Hah? Pres. Wait, man bus. Iya. Kayak orang nen. Pelan-pelan, tolol. Kenapa lu mau banget singa? Lu pengen kau cakaran. Leher lu luber. Leher lu cakaran. Leher lu. Bego. Tahu leher lu luber. Lu cakar bego. Kurang ajar lu. Gak ada. Ayo. Mana? Tuh, tuh. Wah. Ah. Wah. Yang bener lu. Tuh, tuh. Bas. Ah. Garing. Mana lagi nih? Ah. Wes. Wes. Saya asing pipi lu. Kurang ajar lu. Apa? Pipinya asin kayak garam. Di rumah nggak apa-apa lu cium gua tolong. Terus terusin dulu. Udah jangan pakai rame-rame kalau. Ya gua tahu penghulu udah nyampe. Ya, terus bagaimana? Ya terserah lu. Terus. Ya, kasih masuk tuan muda lebih baik buat duduk di pelaminan. Ah, senggas gampang tuh. Tadi bini gua pesen. Kenapa? Papa, Bawain lauk. lu jangan pulang sebelum berantem. Oh, keluarga jago berkelahi. Ya, bini gua yang berantem. Orang belum dibayar, tolol. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Lah? Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Buset. Celah-celahan gue. Biarin aja. Bang, ini hari panas-panasan. Hah? Lari-lari di siang hari. Terus? Kembang hitam belum tentu mati. Dia tadi gue di dalam masjid, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Beli teh sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Bah. Tendangan. Biarin aja. Curang lu. Kasih nih. Marawis kagak ada gebuk-gebuknya dia. Anjir. Lu aja. Banyakan lu dah untungnya. Hah? Palang pintu gak ada marawisnya. Hah? Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Banyak! Hah? Buset, buset muntah. Ih. Hah? Kayaknya gua ngomong. Batgol. Lemak. Kenapa sih? Mata gua kecolok. Bangga dong. Kan di sini, Be. Bangga lu. Buta bangga. Ya, Subro buta masuk Indosiar. Lah Subro nyanyi begini aja, Den. Main palang pintu buta di pengantin gua bacok. Nyolotin lu. Ayo. Ah, Bangun. Bangun, deket banget. lu takut bener. Hah? Ah, wet, bes. Hah? Et. Awas, Cek. Hah? Et. Ah. Bisa gak tuh? Enggak udah. Lu kok nyolot sih? Dari nah, jadi kesel gua sama lu. Eh, di sini juragan gua jangan golok. Ular. Oh, diputar. Nyatek tolong. Lu berapa golok lu putar? Lu bisa gak? Ya, nih lu lihat gua golok. Lu jangan pengantin. Andai kata satu golok, tujuh pengantin sama tanggung jawab. Gue. Bener lu. Iya. Juragan jagain. Nih lu lihat. Sini lu. Oke lah, jangan tutup lah. Apaan lu? Orang pintar kalahnya sama orang tolol. Sini lu. Cari tambang yang gedean. Oh, wow, mau beli sapi kali ini. Hah? Apaan tuh? Situ. Ngapain? Jago pegangin. Oh, ada digodak demi Allah. Udah nggak apa-apa. Udah nggak apa-apa, bayaran 300. 3 hari udah otak. Pulang-pulang udah lupa sama gue siapa. Balik satu rombongan. Gak bakal balik, Bang. Itu udah banyak. Iya. Bukti. Wes. Iya nih. Panas banget. Oh, udah. Wes. Wes. Sampai ibu pengantin kan? Udah, Pak Kiki. Apaan lu? Udah. Apa ada syarat keduanya? Bang, lu engkas gak bang tuh dapetin perawan anak juragan gue. Bang, sudah tahu yang namanya orang mati ya bang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dibunuhin, tapi masih syarat yang kedua. Sebutin, Bang. Bang, kalau kata juragan gue, ngerot pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gue pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل بارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجب وإمام طيبة والحرام والترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زن شرفا يا رب زن شرفا يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا صل وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي القدر العلي والفخر الجلي سادتنا وأئمتنا وموالينا. والحسين وعن بقية صحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Oh, udah Pak Kiki. Gimana? Apaan? Silat saya tunjukin, ngaji juga Bang dengar. Apa kiranya Bang Fahmi udah bisa duduk di pelaminan? Bang, cukup kalau kata juragan soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, juragan cuma pesen, mangga buka sembarang mangga, buah kini dalam alapin. Bang gak buka terawat bangga, soal menantu kayak Bang Fahmi yang juragan gua harap harapin. Alan wasalan buat apa satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.